Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr gaq-eu aqyuif nyir deuq naeq-aer tiq ghaq lof dawqcawq puq ma. Yawqha nav khoertav nuisar ghawq luf. Muiq-ar nan shuiq lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Aqda Miqyaer tsawrmyanr mqmaq byav-ir yawshaef khanqsaer huiq luf. Jarlif tiqdeuq-anr gui nae aqduimaf nymrshawq khawf ghaq par yurgeuf kar-eu. Lurkaf yawhuiq 9 yawzaq 23 mae-a lawr. Lurkaf yawhuiq 9 yawzaq 23, yawqha nav-euq guinya luf-eu Jarlif ardeuv mae-a lawr. Lurkaf yawhuiq 9 yawzaq 23. Khoeruqtaf, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq baf-awr nae, ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar taef-a. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Iqnan Jarlif heudeuq-anr haw ngaejawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae mawf nar, yawqha-euq nuinoeq yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae mae laer aer mae-a lawr. Yawqha-euq nuinoeq yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-awr nae, Yeqsur Kali-euq maeqnan ya caw tae mae laer, yawqnan nav-awq lafyaq, yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr nae ya caw tae lar mae laer aertaq-euq mae-a lawr. Lafyaq teu armyav hmq-a laer noeq nya, aqyuif nyir deuq-a lawr. Aqdui-euq lafyaq tiq hmq taef-a lawr. Yeqsur Kali jir lafyaq tiq hmq bae tafsaef taef-a lawr. Lafyaq ghawqmya hmq mr tafsaef-a lawr. Teumirnae yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr ngaq maeqnan ya caw tae lar mae. Yawqha-euq nuinoeq nuilov nuikhanr byaerdzae-awr nae laer aer-eu mae-a lawr. Yeqsur Kali Jarlif heudeuq bae aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf-eu-a lawr. Yawqnan navluf lafyaq baf-awr nae taef-aer can-awr nae-aq, hawq jeq dzaq-eu laer noeq gaq-eu ghae mae-a lawr. Yawqnan navluf lafyaq baf-awr nae caw tae nae hawq jeq dzaq-eu laer-a lawr. Khoerlof noeq gaq-eu ghae mae-a lawr, aqdui-euq daefzir lafkhoer. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aerkeuv mawf-aq tor maqngeur-a lawr. Yawqnan navluf lafyaq baf-eu aertaq, yawqha-euq nuikhanr yawqha-euq nuinoeq byaerdzae gar aer-eu mae. Pawrluv aqjox aertaq nga ngeur nar, ngar yawqnan navluf tafsaef ma laer aer-a, yawqnan navluf. Tor nar Pawrluv yawqnan navluf tafsaef tafsaef-aer ghofdaef lar ghofdaef lar jawr-aq lawr. Maqngeur-a lawr. Pawrluv-aq aqyawf-aq yawqnan navluf tafsaef ma laer aerkeuv mawf-aq, aqdui-euq nuinoeq nuilov, aqdui-euq nuikhanr, siqyaer jir-euq nuikhanr, yawqnan navluf byaerdzae gar, yawqnan navluf byaerdzae gar aer-eu mae. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq tiqdeuq nar, lafyaq laer aer ngaejawr-aq, or, lafyaq ghawqmyani jawr nar, nuikhanr shirjaeq-eu mae-a lawr. Tiqdeuq nar uqduq tanqnymr khawf lafyaq ghawqmya janr taq nae-eu-a lawr. Lafyaq ghawqmya janr ngaejawr-aq, aqdui-euq nuinoeq nae parsar sawr nar, Yeqsur-euq lafyaq aqgeu hmq maqsiq. Arjav lafyaq jir-eu aqgeu hmq maqsiq-a lawr. Lafyaq ghawqmya hmq janr taq nae-a lawr. Yeqsur Kali-anr noeqkeuv gharduq, Yeqsur Kali nae kaqlaqni gawqjawq-anr maqngeur nar, gawrlav gawrtav gawqjawq-anr maqngeur nar, uqduq khmq gawqjawq-anr tafsaef-euq lafyaq tiq hmq taef-a lawr. Khoer hmq-anr noeqmawr gharduq aqduimaf noeqtaq gharduq maqanr dawq nar aqtaer aqma laer aer nga-a lawr. Lafyaq tiq hmq janr khawf lofler-euq mae-a lawr, aqdui gharduq-a lawr. Lafyaq tiq hmq janr nar lofler-euq mae-a lawr. Yeqsur Kali-euq lafyaq khoer arnyaf lafyaq ma-a lawr. Aqyawf tiq hmq baf taef ma aqduimaf-a lawr. Teumirnae aqduimaf garkawv heu-anr jir lawr. Gar maqmyaq-eu jeq-anr lavmyaq-a lawr. Lafyaq ghawqmya ghae nar Miqyaer jawrjaeq-eu, Yawsanr Miqyaer jawrjaeq-eu, lafyaq ghawqmya ghae nar baoq jav jaeq-eu laer noeq nar jir-awr laeq mae-a lawr. Yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuinoeq nuilov tiq hmq pyeuf mae teujir, lafyaq ghawqmya janr-eu teujir-a lawr. Yeqsur-aq tiq hmq taef beu Yeqsur nae tafsaef-a lawr. Aqdui daefzir lafkhoer heu-aq, lafyaq ghawqmya janr nga laer aerkeuv mawf-eu nmr maqngeur lawr lawr. Heu-aq, jamawr-eu jeq pyeufle, janoeq-eu jeq pyeufle-a lawr. Teumirnae aqdui-euq lafyaq tiq hmq taef-a. Yeqsur Kali jir tiq hmq tafsaef taef-a. Tiqdeuq nar uqduq tanqnymr lawnmr-aq lafyaq smr hmq janr-a lawr. Smr hmq janr-eu lawnmr-aq dawqtsuif tsuif dov nga lawr. Smrkhoeq tanrjoe, heu paw tiq ghaq paw tiq ghaq laer smrkhoeq tanrjoe lawr. Ghanrcae-aq Yeqsur Kali laer, arcuiv ghaq tsaqler paq-aer par ghae nga aqdui noeq mae lawr lawr, smr hmq lawnmr-aq. Aerkhawf ni oeq hmq ngaq hmq kof hmq shif hmq yaeq hmq ghoe hmq tser hmq, 100 hmq lafyaq 100 hmq janr ghae ngaejawr-aq, Yeqsur jir aqgeu hmq maqsiq. Arnyaf yabaf-eu jir aqgeu hmq maqsiq. Smrkhoeq tanrjoe jir aqgeu hmq maqsiq jeq maqsiq dzaqlar nya lawr. Teumirnae aerkeuv mawf-aq aqdui lawnmr-aq, Yeqsur Kali aermawf-eu-aq, lafyaq teudeuq baf gar aermawf nga. Yawqha-euq nuinoeq nuikhanr, yawqha nuinoeq nuilov byaerdzae gar aerkeuv mawf-eu mae. Tiqdeuq nar uqduq tanqnymr-aq lafyaq nyiq hmq taef-aer janr taq. Lafyaq nyiq hmq taef-aer janr ngaejawr aqduimaf jawr par noeq paq-aer ghae nga ngeur nar, smrkhoeq tanrjoe khoer nyiq ghaq-euq taef nga laer noeq paq-aer par ghae mae-a lawr. Yeqsur Kali maqanr nga laer par noeq paq-aer par ghae mae-a lawr. Heu-aq tsawrhaqzaq nuinoeq lawr lawr. Teumirnae aerkeuv mawf-aq tiq hmq janr nar byanler ghaq mae. Aqmeq. Tiq hmq janr nar byanler ghaq mae. Aqdui-euq kakhof-aq Yeqsur Kali tiq ghaq taef-a. Ghawqmya ghaq maqngeur-a lawr. Aqduimaf-euq kakhof-aq Yeqsur Kali lafyaf ghawqmya hmq-anr maqtaf saef-a lawq. Tiq hmq-anr bae taf saef-eu taef mae lawq. Teumirnae aqduimaf yawqnan navluf khar ir lar, khar ir gar, khar lar gar, lawq, aqcawq-anr ja doer-eu, ja bu-eu, ja byae-eu, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr, yawqha aqcawq-anr ja doer nar tanqlar-eu, khoerghaq-anr khoerlof ya aer nar nuikhanr shir-eu, yawqha khoer ya nar nuikhanr shir-eu laer, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuinoeq nuilov heudeuq byaerdzae gar aermawf laf Yeqsur Kali-aq. Ngaq maeqnan caw tae lar mawf nar-aq, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-awr laer tae aertaq. Yawqha lafyaf yawqha baf-awr yawqnan navluf caw tae lar, yawqnan navluf ya byaerdzae mae laer aermawf laf. Teumirnae iqnan tsawrhaq yaq, bafpu nyiq shuif yawkaq-anr uqduq dov-eu tsawrhaq, yawqnan navluf maqmr laeq tiq ghaq maqjawr, yawqnan navluf maqlaeq tiq ghaq maqjawr-a lawq. Teumirnae yawqnan navluf yawqha nuinoeq ya byaerdzae, yawqnan navluf yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae mae lawq. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali maeqnan caw tae tsawrhaq deuq yawqnan navluf mrlaeq jav lof-aer, yawqnan navluf yawqha-euq nuikhanr byaerdzae byaerdzae, Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae kar-eu laer, iqnan muiq-eu arnan shuif-anr Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr khoerlof ghaq yurgeuf ma. Yawqha nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.